Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mainan mobil-mobilan berlumpur teman-teman. Wow, keren-keren sekali sepertinya. Coba kita lihat ya. Widih, lumpurnya tebal sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan. Wow, lihat. Kendaraan apa ini? Besar sekali. Kita kumpulkan ya. Wow, seperti kapal laut teman-teman. Wadidaw, bentuknya bulat sekali. Mantap. Wow, keren-keren sekali ya. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Wow, lihat. Wih, mantap. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Nanti kita bersihkan. Wow, ada hewan buaya sepertinya. Wih, kendaraan apa ini? Wadidaw, ada pistol mainan. Wow, mantap. Ini yang terakhir teman-teman. Kita kumpulkan, nanti kita bersihkan. Wow, mainannya sudah kita kumpulkan teman-teman. Saatnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Wih, di sini ada air bersih. Wow, jernih sekali ya. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur teman-teman. Wadidaw, kendaraan apa ini ya? Kita bersihkan. Wih, ada motor balap teman-teman. Oh no! It's red on red! Oh no! Yamanaka runs into the back of Garcia. Mantap, sudah bersih. Kita bersihkan lagi ya. Wih, ada pistol mainan teman-teman. Wow, keren. Wih, kendaraan apa ini ya? Widih, ada mobil bus telolet teman-teman. Mantap. Wow, hewan apa ini? Wow, ada hewan buaya teman-teman. Wow, bisa bunyi ya. Mantul. Kita bersihkan lagi. Wadidaw, ada hewan jerapah. Mantap. Wow, kendaraan konstruksi sepertinya. Wadidaw, ada mobil truk molen. Mantap, keren sekali. Wih, mobil dump truck sepertinya. Wow, ada mobil truk pengangkut pasir teman-teman. Mantul. Wih, bentuknya bulat sekali. Wow, ada setir mainan. Let's go. Jatuh. Mantap. Wow, lihat. Kendaraan apa ini? Besar sekali ya. Wow, ada mobil bus tingkat teman-teman. Mantul. Wih, mantap. Keren-keren sekali mainannya teman-teman.
Wow, lihat teman-teman, ada kapal layar. Mantap. Wih, kendaraan apa ini? Widih, ada kereta Thomas. Mantul. Wow, kecil sekali. Ada bus tingkat. Mantap. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Wih, ada gitar mainan. Wow, keren-keren sekali ya. Lihat teman-teman, mobil-mobilannya sudah kita bersihkan. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Terima kasih.